Pulang ke Solo, Bu. Ya, Bu ya lali. Oh ya. Lagi susah, Bu, dunia perekonomian sekarang, Bu. Susah. Kementerian semua dipotong anggarannya 50%. Jadi kayak usaha-usaha kayak konsultan segala macam susah dapat kerjaan. Nanti akan berpengaruhnya ke daya beli masyarakat, tuh. Akan berpengaruh ke daya beli masyarakat. Kalau di tempat saya di Cilengsi udah mulai, Bu. Kayak tukang-tukang apa, kue-kue basah kecil itu, tukang sate apa. Itu yang beli udah mulai berkurang. Ngaruh. Karena udah mulai PHK. Iya. Saya sih tapi ya bismillah aja lah. Saya yakin kok rezeki Allah yang ngasih kok. Iya. Udah alat ngomongnya, Bu. Pokoknya udah mau semua alat. Nah ini lumayan, kalau yang ini udah alat. Kurang rapat kali nutupnya.
Ya? Nggak perlu kipas kan? Enggak. Tidur kan? Kehujanan, Bu. Rata hujannya Pak ya? Hah? Hujannya rata ya? Ya lumayan.
Kang Pak. Hah? Kang ikan lembek. Dan makan sambil buka. Kayaknya udah nggak hujan ya. Hah? Rintik-rintik aja ya. Ini lumayan. Dan lagi. Kalau saya tuh males Pak pakai jas hujan terus terang aja. Oh, tas saya gede kan. Masa gede. Jadi selama masih rintik mas saya hajar aja. Dan jauh ya, jauh. Ya, Jauh kan? dalam sih. Sama ekor juga. Oh bapak dulu ya kita makan bareng bapak Iya. ya. Nah, ya. Iya, saya beli telur merah. Namanya satu lagi, telurnya satu lagi. Dikasih juga. Kalau bapak langganan tongseng ini dari sebelum suaminya masih ada, atau Hah? langganan ini udah lama nggak? Langganan tongseng ini udah lama nggak? Bapak? Saya Oh. Waktu bapak masih ada nggak bapak suaminya ini? nggak tahu. Nah, ya. Kalau belum pernah ketemu berarti belum lama Pak. Kalau istri saya itu udah jauh banget tempatnya, udah tahu sini. Udah lama dari pas bapak dari awal-awal lah. Mertua saya di sana Bu, Jalan Tanah Merdeka. ...2005, 2006 kita tuh mulai kenal ini 2006 Mas. Ketika saya nikah sama istri ada tongseng yang ini di sini. Waktu itu masih bapak yang ini. Eh, Kalau yang kemarin yang cewek udah lulus kan lanjut ke mana? Kuliah? Ya? Oh, lanjut ke mana ya? Nggak coba ini Universitas Indra Prasta nggak terlalu mahal untuk Indra. Malah pendidikan keguruan dulu. Iya. Ya begitulah Bu. Kejar maghrib nih.